Ini adalah bus Borlindo Makassar Toraja Ruteng. Ini Volvo dua tingkat double deck. Dan jangan lupa berlangganan di channel kami di Eka Wisata. Dan jangan lupa tekan tombol subscribe di bawah ini.